Ay imsefliden, a timseflidin, ay anda ma tellam, ansuf yis-wen, azul fell-awen ɣer wahil-agi-nneɣ i umi neqqar Tahregt. Ameslay-nneɣ n wass-agi ad t-id-nawi ɣef tazeqqurt neɣ taqaract. Tira Iqedsen hedrent-d aṭas ɣef irgazen d tlawin isexdem Yillu akken ad d-yerr agdud-is ɣer ubrid. Isbeggen-d tazmert-is deg-sen, ixdem yis-sen timekriwin, ihder-d deg imawen-nsen. Daɣen, ad naf Tira Iqedsen ur d-hdirent ara kan ɣef wayen yelhan, ittuɛeḍmen, ixedmen irgazen d tlawin iqedcen ɣef Yillu, maca hedrent-d daɣen ɣef ɣellu-nsen, ɣef ibekkaḍen ixedmen mgal agdud n Yillu akked mgal Illu s timmad-is. Ama ahat nessen yakk tamacahut n Dawed, d argaz yettwassnen ayendin, d argaz yelhan, d uɣdim, d aqeddac ameqqran. Isexdem-it Yillu aṭas, maca ula d netta d amdan. Yewweḍ-d wass anda iɣli ɣef xenfuc. Dawed, asmi i yella d agellid, netta d lɛesker-is rebḥen yal ṭṭrad i d-ikkren, rebḥen yal amennuɣ. Maca Dawed yiwwas iqqim deg wanɣan-ines, yuɣal yuli ar ssqef, syenna iwala Bat-Ciba tcucuf. Ihi, makken i iwala Bat-Ciba tcucuf, ur d-ikkis ara allen-is, alammi i s-d-tehwa, icehwa-tt-id. Bat-Ciba tella tezweǧ, argaz-is di lweqt-nni iffeɣ ad innaɣ di ṭṭrad. Dawed yeẓra yakk annect-agi, maca ulac d acu i t-id-iḥebsen akken ad yili yid-s. Tuɣal terfed s tadist. Ihi Dawed iɣil yufa-d lḥel i ddnub yexdem mi yessawel i urgaz n Bat-Ciba akken ad d-yekcem s axxam. Imi akkagi lɣaci ad ɣilen d argaz-is s wacu i terfed s tadist. Maca argaz-is i umi qqaren Urya, ugin-as ad yeǧǧ annar n imenɣi, acku yella d aɛsekriw yelhan, iḥercen, iǧehden. Ihi Dawed ixemmem amek i yezmer ad iɣum abekkaḍ-is. Yuɣal iceggeɛ Urya, argaz n Bat-Ciba, ɣer umkan anda teǧhed ṭṭrad, yerna lɣaci ttmettaten am yizan. Ihi ɣer taggara yemmut Urya, argaz n Bat-Ciba, yuɣal Dawed izweǧ yid-s. Ihi twalam acu i yexdem Dawed akken ad iɣum abekkaḍ yexdem? Maca ayen yexdem Dawed d ayen iqbil ara Yillu, d ayen i t-isḥeznen. Yuɣal Yillu iceggeɛ-as-d imceggeɛ-is Natan akken ad t-id-isaki, yerna ad t-iɛiwen akken ad ifiq i twaɣit yexdem. Ihi Natan yenna i Dawed yiwet n teqsiṭ i d-iqqaren: yella yiwen n urgaz irebbeḥ aṭas, maca yeḥqer lǧar-is i yellan d aẓawali, yesɛa yiwen ikerri, lǧar-agi-ines irebḥen, iruḥ ar uẓawali-agi, yekkes-as-d ikerri-nni yesɛa. Dawed akken isla imeslayen-agi yerfa. Yenna: ihi wagi irebḥen iḥeqren lǧar-is ilaq-as ad immet. Natan yenna i Dawed: wagi ixedmen tawaɣit-agi d keččini. Illu yella kul ass d amekdi ɣer ɣur-k. Iburek-ik, yerra-k d agellid. Maca tura, yerfa Yillu s wacu i txedmeḍ. Atan axxam-ik ad inhuhhez i lebda. Maca Dawed iqurr-d s ddnubat-is, yerna yendem deg wayen yexdem. Isuter i Yillu akken ad s-isuref, dɣa Illu iqbel-d taẓallit-is. Ihi, mačči ala wid ur nessin ara Illu i iɣellin di tqerract n Cciṭan, maca ula d iqeddacen imeqqranen ɣellin ɣef xenfuc. Daymi, ilha ma yella nettkel ɣef Yillu, yerna nesmillis, nettẓalla yal ass akken ad iselḥu tudert-nneɣ, wa ɣ-issebɛed ɣef ujerreb n ccehwat n ddunit. S imeslayen-agi i d-leḥqeɣ ɣer taggara n tedwilt n wass-agi. Ma yella tesɛam isteqsiyen, ur tettut ara, arut-aɣ-d ɣer tansa n l'email info@tamusni.org. Am akken daɣen tzemrem ad aɣ-d-tafem di le site web www.tamusni.org. Ihi, tanemmirt-nwen imi ɣ-d-tefkam tameẓẓuɣt lawan-agi, qqimet di talwit ar tedwilt i d-iteddun.